Red einem besonders weiten Bus heit nach Moos. Und er bringt zurück zum Safehouse. Was haben wir da? Die Malerbrüder. Die kenn ich nicht. Da brennt alles. Ja, bumm. Ab damit. Du gleich der, gell? Wer ist da vorne? Oh Gott. Der Schweinepriester. An der Rasenstraße. Hier doch. Herr Bruder, was sagt das? Nicht vergessen. Oder nicht vertrunken. Ja, schlechte. Hey, oh, Feldwebel. Weg damit. Pass auf, das waren die Herrschaften von der SS. Die Rotbuben. Das Safehouse, wo war denn das? Laut Karten da hinten. Der möcht da durch, oder? Meine Geschichte. Hey, Nazi-Buben? Also ich bin zurück. Seid ihr da? Da beim Schlosshotel ist die Ruhe eingekehrt. So, dann marschieren wir. Da hinten rundum, oder? Gekonnt. Midtown West. Wie immer halt. Wer ist das da? The American is here! Move up! Wer du? Du Schwein. Und der will auf die Schnauze. I need suppressing fire! Du, gell? Nicht in den Ton. Die Pattern Blaskowitz. That man is a spy! Squad, let's go! Mach schnell! Let's go. Gehen wir so, oder wie? Everyone, move up! Everyone, move! Ist er bös? Hätten sie tot. Well done, American! Der Gentleman. Let's go. Good shooting! Go, go, go! Pass auf, weg mit dem Bein. Komm, langsam, Schwein. Der guckt so rum. Reloading! Los, los. Go, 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 go! Go! Watch out! Ja, so Kugel. Über die Füße. Nee, fix. So, was ist denn los? Volle Zeit. Geh bloß mit durch, du. Passt das? Passt, oder? Muss passen. Da war ich schon mal. Wer knattert da? An der Schliemannstraße. Let's go. Wo stehen da? Everyone move! Sind brav die Buben? Nicht, gell? Sind die brav. Aber das hilft. Der will halt eigentlich. Der ist Vorne, oder? Geil, das nicht. Er rennt rum, schön. Ist er dammisch? Die sind ja losgespannt. Ja, hier sitzt er rum, schön. Der alte Checker. Bei der Fräulein Becker, schon, oder? BJ, listen. You're doing well. Far better than I expected. So, maybe the impossible can happen. Maybe we can kick the Nazis out of Eisenstadt. Live free again. But only if we keep it up. The Nazis are retaliating for the death of General Zeta by attacking this section of Eisenstadt. We must move downtown. Take the sewers northwest, then once you're downtown, travel along the waterways. The Nazis shouldn't see you there. BJ, I need to rendezvous with an informant about the Nazi commander who's coming to replace Zeta. Also Caroline, eigentlich wollt ich wissen, wann wir unser Date haben. Aber sie hat grad Aufgaben für mich. Pass auf, die schickt mich jetzt. Travel to Downtown. Direkt aus Downtown. Wie schaut's aus? Noch nicht besser. Kugeln? Keine mehr, schön. Keine Kugeln für den Karabiner. Ich frag mal die Nazis. Good shooting! Komm schon, Auto. Grenade! Jetzt holt man schon von zwei Seiten, okay? Geht jetzt wieder. Nice shot! Reloading! I want suppressing fire! Don't let them trap you! Ja, da, wie klappt das? Die züchten so schön. Eine Nazi-Zucht. So, Kugeln und Moneten. I'm reloading. Suppressing fire! Moneten kann ich, aber Kugeln. Ein Tischbein. Schaut mal, Nazis. Meint das mit Tischbeinen? Ich glaub, die schießen lieber. Go, go, go! Let's go. The American! Move up! Bei der Schweine bringt er die Schnauze hoch. Dann holt er wieder Fleikunst. Gut, mehr damit. Karabiner, jawohl. Acht Kugeln, besser als gar nix. Aber vielleicht hätte ich zum Schwarzhändler schauen sollen. Maul. Wir diskutieren doch nicht. Und er schmiss seine Haxen hinter sich. Have you seen him? Nein! Holt sie lang! Was mit dir? Da ist ihm scheinbar die Kugel im Hals stecken geblieben. Sagt's mal da drum. Habt ihr ein Problem? Look left! Du, geh, nicht mit mir. Ja, da schon her. Ich hab ja einen Tresor. Aber der gleiche, da war ich schon mal. So, wir wollten eigentlich da mit zu Downtown. Oh, Downtown. Wo bist du? Da nicht. Wie komm ich nach Downtown? Wo geht durch? In den Kanal? Mit der durch? Spring mal durch. Ist das Downtown? Nehmen wir gleich. Ja, wie schaut do aus? Aber es gibt Sackerl. Bei der Widerstand, na, der Schwarzhändler. Respekt. Also Kumpel, die hab ich gesucht. Looking to buy something? I look. Pass auf. Der Flammenwerfer. Was geht do noch? Nix mehr, gell? Alles ausgebaut. Kohle hammer, über 6000. Das Zielfernrohr. Ich glaub, das brauch ich gar nicht. Ein Zielfernrohr für die MP43 für 3000, immer teuer. Der Panzerschreck. Ammo Pouch. Magazin. Was macht das da? Der Flammenwerfer. Fuel Pump. Für 1000. Gönn ich mir. Ein bisschen Luxus musst du schon haben, gell? Tesla Gun. Partikelkanone. Was ist da der Unterschied? Kriegt die da mehr Power? Wo ma? 1850. Die Blase da. Was gibt da drin? Inner Light. Gönn ich mir. 53, ja gut. Jetzt sind wir blank. Überall stehen die Bierflaschen, gell? Das Affenhaus der Nazis. Wo möchtest du hin? Da hinten. Downtown, wenn ich bitten darf. Den hat er abgemurkst. Pass auf, was wollt er? Kreisau Circle. Scheiß drauf. Hüpfer schon. BJ, glad you made it to downtown Eisenstadt. Ja, Mann. Kellerlein und Eric are expecting you at the safe house. Since the Nazis don't know you're here yet, you should stick to the canals and move in the shadows. You might also want to buy a silenced weapon at the black market hideout just down the road. Ja, Quatsch, okay. Der Blödmann. The fighting of Midtown has ground to a standstill. Nazi-Bua, wo was? Nicke. Und das ist Downtown. Die kannt ma aufräumen. Ja, das ist ja eine Bar. Ob das ein Weitbier? Nicke. Lachsufer. Whoever the Nazis send to replace General Zeta, they'll have a hard time finding someone as strange. There was something wrong with him, something inhuman. And dead now. Was ist das? Let's hope the newcomer has no better luck than General Zeta. Der Abendessen-Club. Feines Essen und das Tanzen. Tanzt du, Nicke? Haben da Weißbier auch nicht, oder? Grad lauter Pils. Was gibt der Rutten? I still. Don't be maudlin. Caroline Becker was sloppy and got caught. It could happen to anyone, including you and me. But what will the Kreisau Circle do without her? Hey, less about them, more about us. Ja gut, die streiten grad. These altruistic Nervous now that every Nazi in Eisenstadt. Da misch ich mich gar nicht ein. Was ist mit dir da? Bist du der Chef oder was? Kennst du dich aus? BJ, I'm glad we found you here. We are headed to the new safe house. Follow us through the tunnel. Neues Safehouse. Wo habt denn das? Da drunten im Kanal, oder was? Oh God. What the hell are those? Der ist Wahnsinn, oder was? Wo kommt denn der her? Keep moving! Take cover! You can't hide forever! Du Heiliger! Warte! Granate! Die blutet den Gehörgang durch. Time is long now, American. Der stirbt doch. Eigentlich muss ich unten durch. Was ist der Plan? Komischer Plan. Da ist meine Besser. Freunde, vorstellen. Der Notausgang, wo ist der? Die Golden Dawn? Geht die da runter, oder was? Die Gebrüder Golden Dawn. Welcome to the new home of the Golden Dawn, my friend. Aha. Sagt mir, Buam, seid ihr umgezogen? Der Kovlov. Have you noticed the antennas the Nazis are placing all over town? Ja, du wieder. They are like no towers I have ever seen. Habt ihr das Knete für mich? Nicht, gell? Die sind ja selber arm. May good fortune follow you on your next. Keine Gute-Nacht-Geschichten. Ich spaziere um. Ich hab gehört, bei den Nazis muss man ein bisschen aufräumen.